bu bi no ba me abelin cha basic choir lo thing ta le kilom ta la ni sa pi jevin no chong ke pathu kan seve enjoy pon ma bongen president pu ready and hintin achi maso he yen do na tu chunga he ang no book war centenary commemoration he igono hin isito ke sai hin angay na bangin sa KUT KSO-B rin igong kinovin isin sa KUT igon do na pen he hildang sa ihipon mi gamin ipem tawin mi gamin service ibolowin government service loyumin ahilole private enterprise ball entrepreneurship ball win chule adangdangin student hotel win kahinsem KSO-B win kipawan hilpi na kanay nomin ama sa penen chief guest ana beauty in its memento second him. This memento is proudly presented to Sri H. Sultan IRS Management Pipin Kham² dengan CUT. Pathen kham² dengan CUT. Ipite trong khăn lông đi tại nông thọ tiêu yên tĩnh. saving lâm tàng hồ trên cái mình bảo vô lâm tàng hồ kia số lâm tàng hồ cũng sẽ đơn là hồ đầu trên cái bảo bên kia to hay amanin special number pang bound ni tan ani ni hona stage langai ko do diu khat base se mi pi vet na hi tu khade do diu amani yo stage sounding do
ne pu love joy khong sai le pu jajai sing sit stage langa na ni honen khavium kalpyo le chen ki pamante tu ahi cái nào cho chơi khai mi yo sen nan sa diu cái on kan ngai diu ye chu yo te le cái on kan bol cha diu khai bên sau 1 2 3 cái nào cho chơi sao ai là bắt tay vậy anh là to chú kanei hi puja chơi ai tol thing sei sa diu po ho ya gin jab la kilo ya kilo ale liu diu khai bên tun tol thing sei sao te do ting le inangai dio hinna to ama ni la kan din do sa dam chai le nei ke thi la ke hong lim ka nei la the garden alone while the dew is still on the roses, and the voice I hear falling on my ear, the sound of God discloses, and He walks with me and He talks with me, and He tells me I am His own, and the joy we share as we tarry there, none other has ever known. I stay in the garden with Him, but the night around me is falling, but He bids me go through the voice of hope. His voice to me is calling, and He walks with me and He talks with me, and He tells me I am His own, and the joy we share as we tarry there, none other has ever